Lewat aja. Aduh, salaman. Boleh ngomong? Oh, boleh. Tapi Ya ngomong, gak ada ngomong ngapain kemari lu? Silakan duduk. Lah, ya Be, kan Babe yang punya rumah. Biarin sama orang gila dia. Nonton. Pengen gombalin pacar ah. Abang, Ada kalau apa? ini jari apa? Jempol. Jempol. Kalau ini jari apa? Ini telunjuk. Telunjuk. Kalau ini apa? Jari manis. Jari manis. Iya. Mulai sekarang kamu ngomong ini jari aja. Lah, emang kenapa? Karena manisnya udah di kamu. Abang ah, baru dirayu dikit jatuh, dirayu dikit jatuh, mau punya adek lagi. Jatuh. Tapi sebenarnya abang tuh cakepan zaman waktu masih muda. Dulu tuh abang kan rambutnya gondrong. Itu kan zaman aku masih jadi preman. Parah lu. Bang. Kan aku bilang waktu abang rambutnya gondrong, giginya, giginya katanya gitu. Kamu manggil aku Yang aja. Yang. Kamu manggil aku Yang ya. Yang. Aku manggil kamu Aus. Jadi? Yang aus, yang aus. Dagang dong. Waktu masih muda, laki gue begini rambutnya nih. Pakai deh. Kembali. Kemakan ya? Bukan kemakan. Bau apak. Wignya wangi, cuman tadi ketutup karena kecium sendiri kan. Ngomong-ngomong, anak kita kan udah gede. Iya. Si Dede. Si Dede udah gede, anak satu-satunya. Emang dia kan udah punya pacar, masa dia belum disunat? Kalau seandainya nanti sunat dulu baru pacaran gimana? Jangan dong, sunat dulu. Masalahnya bang, takutnya nanti kalau makin ketuaan makin alot. Mungkin ikan gelam. Karena gini, lu panggil si Dedenya, rayu bagaimana caranya supaya dia mau. Salah. Mama. Sama kakek mah. Apa lo? Yang. Iya. Babe ngapain sih? Jangan disuruh berhenti. Orang lagi kebelet pengen pipis. Bagaimana? Ini anak kita. Ini anak kita, mirip kan kayak Keanu Reeves. Siapa? Keanu Reeves yang artis Hollywood. Ini? Iya. Mbak. Tukang pecel. Anak sendiri. Anak sendiri. Mau. Sayang. Mau. Batu cincinnya gede-gede apa? Kamu nggak boleh gitu, itu papa kamu. Lah kamu lihat coba antara papa sama mama, kamu mirip siapa coba? Mirip mama. Rayu, yang, rayu. Diminum dulu tuh. Diminum dulu, Diminum Dede dulu. bawain. Ya, Mbak. Nyari apanya, Mbak? Oh, Lu ngambil. Oh. Ada. Lu ngambilin orang tua lo kebangetan lo ya. Dikasih yang kosong lo. Ntar kamu rayu supaya dia mau sunat. Nanti bapak beliin cepeda-cepedaan. Kemarin udah di... Nih. Nah gitu. Tuang. salah bukan si Dede nih. Lu. Dek, Lah airnya bisa lewat kemari. Lu bener-bener lu ya anak durhaka lu. Lah lagian ibu sama bapak ini beli perabotan kagak pernah beli lagi. Ini kan digigitin bapak. Minum-minum digigitin. Di sini kelewatan, ke sana mau mana? Gini. Waduh, pakai payung ada orang meninggal apa? Aduh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Lewat aja. Kan salaman. Boleh ngomong? Oh, boleh. Tapi Ya ngomong gak ada ngomong ngapain kemari lu? Silakan duduk. Lah, ya Be, kan Babe yang punya rumah. Biarin sama orang gila dia. Tuh. Nih Dede. Ya, Ma. Sebenarnya mama sama papa itu udah lama banget pengen kamu tuh disunat. Nah ini yang datang nanti yang mau nyunatin kamu. Ini yang nyunatin. Ya, enggak. Ini tukang sunat. Kamu Bukan sunat. begitu. Kedatangan saya kemari tempo hari kan bicarakan mengenai persoalan sunatan. Oh iya. Iya. Yang tempo hari yang, kan yang datang ini abang ginian. Saya ke rumah Pak Bapak nyunatin anak saya ini orangnya disunatin. Ah, situ sih yang datang. Lah iya saya kan. Nah dulu, kalau ngomong sama Bang Haji Bolot harus baik-baik. Iya benar. Heeh. Bang, yang Iya. ono yang disunat. Biar tenang. Nah, Kira-kira ya kita tanya dulu udah berani. Makanya saya panggil situ dia udah berani pengen sunat kasihan udah Ya, gede. Udah gede. Sunatin. Masalahnya Ini mau diapain ini? Weh, ini weh, mama mau diapain? Ini kan. Bukan. Jadi yang sunat ini. Iya. Iya, ini siapa? Anaknya. Anak saya. Yang gue usah ngaku sama situ mah ini. Jadi gue udah tahu kalau itu mah anak situ tahu udah. Iya dia anaknya tapi bahannya dari gua. Jangan pakai ngaku, jangan pakai ngaku, kelihatannya udah ketahuan mirip. Iya, monyongnya, anaknya. giginya gitu. Iya, senang gue nggak Nih, ininya nih mirip. Nah, lebih tunjuk. Kan, lu berdua tangannya pada dipegang. Lah kan dia habis nyunatin orang. Kalau gitu lu ke belakang dulu dah. Ya udah. Iya. Ya udah, DP aja. Yang bentuknya minion tadi katanya. Apaan ini? DP. Dibayar. DP. Ah. Ini si bolot, tukang sunat apa copet mas? Wah, ini serot tangannya. Orang kan bang kalau nggak mau ya, duitnya didorong ya. Begitu. Ya ini, Ada. Kalau gua mah nggak pakai gitu-gituan dah. Kalau gua mah. Nggak pakai gituan duit lu rabit. Ah. Gua mah kalau gitu-gituan nggak bakal gua terima. Kalau duit? Kalau gua terima. Halo bro. Iya nanda sambung lu telur dadar. Ya jadi acara yang minggu besok jadi. Sekarang gua lagi di rumah ini Bang Maling. Bang Maling, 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 Maling. Mau nawarin gitu jasa ya. Ntar gua telepon lagi ya. Ya ntar gua telepon. Kalau nggak besok gua telepon. Hari ini gua jual dulu handphone gua. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Janeta Janet. Iya.